Buenas tardes amigos, aquí les traemos otro video. En esta ocasión nos traen este Chevy. Es un Chevy C2 2004. El problema de este Chevy es que presenta un ruido en el motor. Se oye más duro el ruido cuando es en las mañanas, su primer arranque. Y bueno, yo aquí ya les adelanté un poquito de desarme. Aquí el problema al parecer son los buzos. Ahorita ya quitamos lo que es la tapa de aquí arriba, esto de aquí. Esa tapa la quitamos simplemente quitando los tornillos que van alrededor, y nos encontramos que el árbol de levas presenta un desgaste aquí y aquí, como se alcanza a ver. Es muy común en los Chevys que exista este problema en los buzos y ese tipo de desgaste en el árbol de levas. Aquí lo que tenemos que hacer para hacer esta reparación es cambiarle lo que son los buzos, cambiar este árbol que ya no está en condiciones, y también el auto nos presenta un arranque inestable en relenti. Entonces ahorita les voy a explicar paso a paso cómo vamos a irlo desarmando. Para empezar, aquí ya le quité la caja de filtro de aire que va de este lado y la tapa de la distribución. Dejen preparar la herramienta y continuamos. Bueno amigos, aquí ya continuamos con este video de la reparación del Chevy, cambio de buzos. Primero que vamos a hacer es aflojar la bobina. Esta bobina yo ya previamente la aflojé, solo hay que quitar 3 tornillos, 1, 2 y el tercero que va aquí, y la quitamos. Se quitan cables de bujías. Aquí todos estos llevan un orden de encendido, si los quitan no nos vayan a revolver. El orden de encendido es 3, 4, 2, y de todas maneras algunas bobinas aquí trae su numeración. El 1 es este, el 4 es este, 2 y 3. Esos números, y la secuencia en el motor empieza desde el lado de las poleas, es 1, 2, 3 y 4. Ese sería el orden de encendido. Una vez que tenemos noción de cómo van, los podemos retirar para poder quitar lo que es la bobina. También tenemos que retirar lo que son todo el cableado. Vamos a retirar lo que son los inyectores. Yo aquí ya los tengo previamente sueltos. No es nada complicado. Estos vienen así como se ve. Se jala el segurito verde. Simplemente lo van a jalar hacia arriba. Y una vez que alzó, se apachurra la pestañita y se jala. Así es como se van a ir soltando de cada inyector. Soltamos los 4. Vamos a quitar, este es el sensor del cigüeñal. Simplemente lo retiramos apachurrando esta pestaña y jalamos. También traen aquí unos cables de tierra y el del sensor de temperatura que está aquí abajo, y otro bulbo que viene de este lado. Está igual. Simplemente levantamos la pestaña y jalamos. Vamos a retirar también el tubo que viene del booster. Lo retiramos con una llave 3/4. Vamos a ir quitando lo que nos vaya estorbando. Se desconecta igual la manguera que va aquí abajo, que es esta. Simplemente se jala y vamos a sacar lo que es todo completo con los múltiples y sacarlo. Ahorita vamos a aflojar lo que son los tornillos de la cabeza para poder retirar esta tapa, pero como esta tapa la sujetan los tornillos que aprietan igual la cabeza, por eso es que tenemos que hacer, prácticamente necesitamos desmontar desde la cabeza. Aquí también pues necesitamos reemplazar todas las juntas nuevas y también el retén del árbol. Ahorita que desmontemos la distribución les muestro cómo vamos avanzándole.
Aquí eso ahora sí que es opcional cambiar la junta de la cabeza. Vamos a quitarla. Pudiese ser, de acuerdo a las condiciones en las que salgan, volver a montar esa junta de la cabeza. No es recomendable. Realmente yo les recomiendo más cambiar la junta nueva, o sea, de una vez nueva, porque luego podemos tener problemas de que no asiente bien la cabeza, no selle bien. Entonces, pues para evitar todo ese tipo de fallas hay que cambiarle la junta de la cabeza. Una vez que ya ahorita retiremos todos los cables, vamos a retirar lo que nos vaya estorbando, por ejemplo esta manguera y todo eso. Retiramos todos los cables y nos seguimos posteriormente a quitar la distribución. También se me pasaba, hay que desconectar los tubos de la gasolina del riel, son estos. Esto simplemente vamos a apachurrar las dos pestañas, esta pestaña que está aquí y la de abajo al mismo tiempo, y jalamos el tubo hacia afuera y sale. Son dos tubos dos conexiones que hay que chispar, es una y la otra es una alimentación y es un regreso. También hay que prestar atención a cómo salieron las mangueras, porque si las ponemos al revés pues hoy vamos a tener un problema, porque una es alimentación y uno es regreso, ¿sale? Entonces, como nota, tomen ahí precaución al orden de esas mangueras. También vamos a quitar lo que es el chicote del acelerador. Simplemente jalamos el seguro para atrás, cuidado porque ese segurito se pierde, y jalamos hacia un lado. Este es el segurito que hay que retirar y simplemente jalamos hacia atrás y listo. El segurito entra en un orificio, en este orificio que se ve. Una vez que ya se retiró de ahí, retiramos de aquí. Esta es una goma que entra a presión, simplemente jalamos hacia acá y lo podemos retirar para que no nos estorbe. Ahí también tenemos que desconectar de la parte de acá atrás la válvula jack. Igual simplemente alzamos y jalamos el TPS y todo aquel cable que quede atado a lo que es la parte de aquí arriba. Déjenme terminar de desconectar y seguimos con el video. Bueno, pues miren, aquí ya le avancé un poquito. Retiramos lo que es esta manguera de anticongelante. Lo necesitamos drenar. Lo podemos drenar por el bulbo de temperatura, que es este. Simplemente aflojamos con una llave o perico y drenamos el anticongelante. También tenemos que drenar el aceite. Ahorita les muestro por dónde se puede drenar. Y en la cuestión de aquí arriba quitamos manguera de anticongelante. Desconectamos un vacío que viene de este lado, uno, y otro que viene por aquí abajo, que es este. Simplemente lo jalamos y aparte de ese vamos a de la parte de abajo vamos a quitar dos tornillos que son del escape, que es este y este otro. Yo ya me adelanté a quitarlos, pero estos tornillos son estos, miren. Este va aquí, aflojamos y ya nos queda libre lo que es el múltiple de escape. El aceite lo vamos a drenar por este tapón, que es el tapón del cárter. Aflojamos, ponemos nuestra charola y drenamos el aceite. Se tienen que drenar porque al momento de retirar la cabeza se nos van a mezclar anticongelante y aceite, entonces necesitamos retirarlos. En este vehículo el aceite no tiene mucho que se le hizo cambio, entonces vamos a recuperarlo. El anticongelante, ese sí vamos a reemplazarlo, ¿sale? Ahora también
Lo recomendable es cambiar también su aceite. Si el cliente no los autoriza, pues se cambia, no tenemos ningún problema. Ahora, de este lado en la distribución tenemos una marca aquí en la tapa, que es una especie de triangulito mordido, y tenemos la marca en lo que es el engrane del árbol, y ese está aquí. Aquí está marcada con blanco, y aún así en el engrane, perdón, trae la raya marcada como tal, la trae desbastada ahí. Entonces vamos a hacer que coincida esta raya con esta marca para poder poner a tiempo lo que es la distribución. No la podemos quitar así nada más, necesitamos poner a tiempo el motor para poder quitar esta banda, ¿sale? Como tip, podemos hacerlo de dos formas. Aquí, ahí en ese tornillo que ven, pueden poner un dado, es 916 astreado, y con una matraca o manera ir girando el cigüeñal hasta que nos coincida las marcas. Y les comento como tip, yo lo hago de esta forma, por medio de la llanta. Vamos a poner en velocidad de quinta. Una vez que hayamos puesto la velocidad en quinta, nosotros podemos girar la llanta hacia atrás o hacia adelante, y como consecuencia vamos a hacer girar el motor. Ya ven, ahí como tip para que no se la compliquen mucho. Entonces giramos la llanta hasta hacer llegar la marca. Miren, por ahí está ya. Ahí ya tenemos marca con marca. Y podemos quitar lo que es la bujía número 1 para comprobar que sí el pistón esté arriba. Metemos un desarmador y como podemos ver y sentir, se siente el pistón ahí, ¿sale? Entonces vemos que el pistón está arriba, las marcas estén bien, y vamos a quitar lo que es aflojar el tornillo del alternador, que es este, y este que es su tensor, este otro de aquí atrás, para poder aflojar y retirar la banda del alternador. Posteriormente vamos a aflojar el tornillo del cigüeñal para poder quitar la polea y poder quitar esta tapa para poder aflojar lo que es el tensor de la banda, ¿sale? Déjenlo, lo retiro y continuamos. Bueno, seguimos aquí ya me adelanté un poquito, la verdad ya no les pude grabar como tal el desarmado de la distribución. Tengo un video específico en lo que es el desarmado de la distribución, se los voy a dejar el enlace aquí abajo o por aquí arriba para el desarmado de la distribución. Pasen a darse una vueltecita por ahí para que sea más específico lo que es el desarmado de la distribución. Aquí pues yo ya lo tengo avanzado. Retiramos las tapas y de este lado concluimos con el desarmado como tal de este lado. Aquí posteriormente vamos a retirar lo que son los tornillos de la cabeza, que son todos los que vienen aquí alrededor, estos de aquí. Vamos a aflojarlo y va a salir todo completo con múltiple de escape y múltiple de admisión. Totalmente todo va a salir completo. Bueno, disculpen, aquí al quitar estos simplemente nos va a salir esta tapa, que es el puro árbol de levas. Pero como les había comentado, como vamos a aflojar esto, se va a aflojar lo que es toda la cabeza, entonces se nos va a mover la junta de la cabeza. Entonces por eso es que vamos a retirar toda la cabeza para hacer una limpieza entre la unión del monobloc y la cabeza para reemplazar su junta nueva. Por eso es que vamos a sacar todo completo. Déjenme aflojarlos y continuamos. Bueno, continuamos. Aquí ya aflojé todos los tornillos
Vamos a retirarlos. Procuren no perder esta rondanita. Muchas veces se llega a perder y incluso hasta se nos olvida luego ponerlo y tenemos ahí un tema de mal apriete o un apriete irregular. Entonces vamos a retirar todos los tornillos. Aquí todos los tornillos vienen de una sola medida, no tenemos problema, no importa que se nos revuelvan, todos son de la misma medida. Entonces retiramos tornillos y también traten de no perderlos, porque tenemos ahí un gasto más al comprarlos, y pues nada como lo original. Entonces ya una vez que los retiramos todos, como les había comentado, simplemente sale la pura tapa del árbol. Aquí tenemos que chisparla de esta manguera. Esta manguera no la van a poder quitar hasta que puedan aflojar esta parte. Aquí hay que tener cuidado porque como ahorita se me vino de lado y todos los balancines se caen. Entonces esta es la pieza que sacamos, que es el portaárbol. Aquí es en donde podemos ver más a ciencia y a detalle el desgaste del árbol. Como podemos ver, aquí están partes filosas, entonces las demás se ven un poquito rayadas. Entonces seguimos observando las que siguen. Esta igual se ve aquí un poco rayada, esta de acá, ¿sale? Bueno, ya una vez que hayamos retirado esta parte, seguimos con los balancines. Igual aquí existe un desgaste en los balancines, como se puede observar aquí. Miren cómo está el desgaste irregular en el balancín. Entonces es por falta de lubricación, y pues es al final del día un desgaste que salió como defecto en todos los Chevys, ¿sale? Al retirar el balancín tenemos que tener precaución. También viene como una monedita, que es esta, que es la guía del balancín. De este lado va el buzo, que es este de aquí. Esto entra así, ¿sale? Entonces hay que retirar con precaución cada partecita de este lado, porque incluso si esta se nos llegara a ir por algún conducto que van hacia el cárter, pues ahí vamos a tener problemas, tendríamos que desarmar más de la cuenta. Entonces con precaución retiramos todas las moneditas, ¿sale? Y aquí podemos retirar lo que es el buzo. Estos buzos simplemente entran y salen así. Dejamos esto por acá y miren, este es el buzo del Chevy. Su función de este es amortiguar lo que es el funcionamiento de la válvula, ya sea de escape o de admisión. Este es de escape y este es de admisión. ¿Cómo nos podemos dar cuenta? Porque está del lado del múltiple de admisión y esta está del lado del múltiple de escape. Incluso se alcanza a ver que esta está de este lado precisamente porque sale en el escape, y esta porque entra la admisión, ¿sale? Estos buzos, se alcanza a ver aquí esta perforación, por ahí es por donde le entra el aceite al buzo. Esto trabaja hacia arriba o hacia abajo. Esta parte de aquí entra, sube y baja, entra. Así es su funcionamiento, que es amortiguar el trabajo de la válvula. Por ejemplo, aquí con el balancín, su trabajo es
estar haciendo esto. El árbol gira aquí, presiona la válvula, entonces la válvula está subiendo y bajando, y este es parte como de una suspensión de la válvula. Esto está trabajando algo similar así. Por eso precisamente que existe el desgaste aquí, porque aquí todo el tiempo está girando el árbol y lo está empujando. Vamos a terminar de retirar todas las piezas. Aquí vamos a ir cuidando, como les vuelvo a repetir, que no se nos vaya nada para adentro. Por ejemplo, este tipo de basuritas, porque nos pudieran llegar a tapar la coladera o alguna línea de lubricación. Todo esto pues es desecho de lo que es la junta de aquí, o precisamente las costras que se hacen por falta de cambios de aceite. ¿Sale? Seguimos retirando los buzos. Como les comento, estos muchas veces llegan a volver a funcionar. Realmente, pues a mi experiencia es aventarte un volado. Estos se pueden descargar. Estos no los puedes volver a poner así como tal. Necesitas descargarlos comprimiéndolos así. Se le sale el aceite por el orificio y así es como se le drena el aceite al buzo y pues se vuelve a poner. Pero precisamente como ya tienen un desgaste los buzos, ya luego no alcanzan a cargarse bien de aceite, y precisamente empezamos con los ruidos. Y precisamente aquí lo que vamos a hacer la reparación es de quitarle ese ruido, porque precisamente estos buzos ya no están cargando bien. Entonces se puede volver a poner en algún ajuste. Muchas veces se llega a hacer pues para economizar un poquito en los gastos en un ajuste de motor, pero en esta ocasión pues como dice el tema del video, ¿no? Vamos a cambio de buzos. Entonces déjenme terminar de retirar esto y seguimos con el video. Una vez que hayamos retirado todo lo que son los buzos, las moneditas y los balancines, podemos ver que ya vamos a sacar todo completo. Aquí hay que tener precaución porque nos falta retirar esta manguera que se alcanza a ver aquí. Esta manguera ya se les haga más fácil retirarla de aquí o retirarla de acá atrás. Esta manguera nos lleva aquí, miren, a esta. Ya sea lo más fácil que se les haga retirar para que podamos jalar todo el múltiple. Déjenme la aflojo. Como podemos observar, ya retiramos la manguera. A mí se me hizo más fácil de este lado. Luego la manguera viene muy pegada. Es esta, miren. En esta ocasión venía suavecita. Y ya ahora sí con confianza podemos retirarlo. Todo completo sin complicación. Y de este lado así es como se ve. Aquí podemos ver lo que son los pistones, y de este lado lo que es la cabeza. Y esta es la junta que les comento, que es la junta de la cabeza. Como podemos ver, pues sale ya dañada, ya sale oprimida o presionada, porque pues esa es su función cuando en algún momento se llegó a armar el motor. Entonces por eso yo les recomiendo cambiarla. Se alcanzan a ver, pues prácticamente sí está dañada de un desgaste normal, pero pues no de algún problema. Entonces por eso recomendamos cambiarla. Bueno, pues aquí con esto finalizamos el video.
Y pues esperen la segunda parte para el armado. No olviden dejar su like, activar la campanita y suscribirse al canal. Espero les haya gustado mi video y nos vemos luego.